moro eerder live. Maar ik was ver weg, ik was ver weg, heel ver weg. En dan na di mi rij doro disi baka, dan mi ben beloof den sma taki mi o go live. Ja, dan ga ik er go live. Sabi toch? Fa waka nanga ala den sma. De mensen, mensen, iedereen. Ya, meki moro sma kon. Un deel a sani even pikinso. Dan un go van start. Paar mensen uitnodigen. Hup, hup. Uitnodiging sturen voor een paar mensen. Dan we go van start. Mi no man nodig fu tumsi furu sma uit, yere. Ai, skin ook tu weri, maar wi o tyari en waka. Ya, sowieso wi o tyari en waka. Emancipate yourself from mental slavery. Bob Marley bo taki. Pap, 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 pap. Oké. Fa yu go nanga ala sma? Mi hoop tak' a e go rustig nanga yu. Son sma e go bun, son sma a no e go bun. Ma toch wel, mi wani seni a odi go na ala sei fu a kondre, winsi pe yu de, winsi pe yu e tan, winsi suma na yu. Teki wan falek nice odi. Tide mi taki mi o go live, want wantu dei sa psa mi no ben go live, omdat mi ben kisi tumsi furu berichten. Baka di mi ben go nanga a echte Faya live. Furu berichten, furu berichten via Messenger, via WhatsApp. Tra sma sms. En mi ben abi fu behandel ala den sani dati, waardoor mi taki no. Dan mi o teki en pikin rustig even. Dan mi behandel ala den sani dati. Dus dan in de vrije tijd san mi ben abi, dan mi ben reageer tapu bepaalde berichten, den berichten san den sma seni kon miti mi. Dan mi reageer tapu den. Yu sabi toch, en ze waren te veel, waardoor mi taki no, a pisi periode dati, dan mi bo hori en pikin rustig even. Politiek Suriname. Politiek Suriname. Dan yu sidon, dan yu e aksi yusrefi taki san. Dan na so a o go doro nanga den sma fu mi dati, si. Tra di yu nanga wan tra neef fu mi e bel na tapusei. A man taki: "Baala, mi ná o koli yu. Efu mi taigi yu taki a e go pe u de ya, baala, a ná e go." Taki fa yu taki. A man taki: "No, a ná e go. Den sani diri tumsi." Te a man kai den prijs gi yu fu den sani toch. Dan yu e sidon e aksi yusrefi taki: "Ma dan na ini wan kondre den sma e tan of na san e miti den sama seefi?" 1 liter benzine, bijna barki SRD. A abi a so a pe yu o go bai en. Dan efu yu bai 10 liter, dan na 1000 SRD. Dat is toch, dat is toch, dat is toch. Iya toch, kon taki a tuu toch, man. Efu 1 liter benzine bijna mu de barki SRD a tapusei de. Dan tin, dan yu no nyan ete, yu no dringi ete, yu no du neks ete. Soso a oli wan di yu lai. Dan mi e aksi misrefi taki ma den edeman seefi, na yere den man no e yere, of na sabi den man no sabi, of san den man e focus eigenlijk seefi a ini a kondee ini seefi. San na a sani di wi e focus te dei opo srefi, want mi no kan denki taki wi e yere taki den sama na so diri den sama e lai oli na tapusei, dan u de a foto anda e nyan mi u gaan fo bowtu, dan wi e taki lawlaw sani. Den sama e dede dape man. Dan te mi o taki baka dan den man o feni taki ei no, Chili e taki feri. Dan, ma a no taki feri. Broer, yu no kan lai 1 liter benzine barki SRD a tapusei. A no kan. Den te go taki den man na buitenboordmotor, den man e gebruik den bigi PK. Èn den sani dati yu no man go lai 10 liter oli nomo. 10 liter oli na kmopo di a go dati sei, ma efu yu kmopo na Albina kon a tapusei srefi, dan a oli dati a no de neks, èn dati fu go doro tan a tapusei, yu abi son leisi wan bari oli fanowdu, son leisi kande wan bari afu. Ya toch, a so yu mus bereken en. Èn wan bari oli, efu a de bijvoorbeeld 10.000 SRD fu go wan, dan fu go kon na 20.000 SRD. Broer, mi no o kori yere, mi si leki den man ya man, den man no man poti a wroko man. Yu kan taki san yu wani, te yu no man na man yu no man yere. Ai, te yu no man, na man yu no man. Ma efu yu no man, dan yu e du leki yu man, dan yu srefi o si taki a no kan. Ya toch. Den man taki sabi kuutu, a luku a yuseefi man, efu na ben yu sama toch man. Dan kande yu bo reageer tra fasi. Ma disi na den sma fu mi man. Constant sma nanga den sma e de ini a bel. Yu si sensi baka di mi go a wan fu den live, omen tra sma kon feni mi nummer, dus na so den e bel mi. A so den e gi mi kaagi namo. Ei, te nanga now, san den man si seti srefi. Neks den, dus fu sensi di den man si kon sidon, te kon miti now, mi ben yere trouwens wan fu den man ben taki en ook tu, di den man aksi Telama a vraag taki, san nanga san un du gi a volk kba? Den man taki den no kba ete. Dan un tei yu kba, want dadelijk moo na verkiezing. Neks, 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 neks den man no du. Neks, broer. Weet je, dus dan doet het je iets toch, broer. Ik bedoel van, meki a ben de yu sama, dan yu seefi ben o si taki, yu no, werkelijk, den sama ya so e dede. Enke fa Chan de ape, yu denki Chan e booko en ede kande anga san e pasa a ini a achterland a bakanda. A man no e booko ede. A man no e span, a man e bereken taki boi, un luku fa un e seti en, dan un seti en dati sei yere. A man anga Nikeri a man o booko en ede. Anga Nikeri a man o booko en ede. Anga Kwatapasi, anga den taa peesi gwe na a se na anda dorp daai lontu. Pe den sma fende. Ma taki a man o broko en ede nanga vanaf Marowijne go a loktu dati sei of Brokopondo go a loktu. A man no o broko en ede. Dati meki mi luku taki neks no du tu. No wan skoro no seti, neks no seti. A fu a tra dei dyaso mi yere den man fu NPS go meki skoro a binnenland, a so mi yere yere, mi no si, mi no dape, mi no volg den sani dati, ma mi yere den man go meki skoro. Desondanks mi yere den man no de na a regering, ma den man go du en. Dan mi e luku a ini miseefi taki san. Ma pe den man, ma te den sma mus go stem, dan ala sma den e kari masal fu go stem. Dan te a sama stem gi yu, te a kba dan. Want Chan a no ensrefi poti ensrefi dape. Ya toch. Ala den man, solanga yu yere yu kon aan de macht, a no yusrefi e poti yusrefi dape. Leki fa ABOP dape, a no den man srefi poti densrefi dape. Na sma mus stem gi yu, dan yu e go dape. Dan te den sma poti un go dape, sanede meki un no e man du san den sma taki? Dus te fu yu wani kaba, yu si fa mi e si en, te fu meestal den man si, te fu yu wani kba du yu eigi sani, Yu no abi ten moro fu kan du a sani san a volk poti yu eigenlijk dape fu du. En dati wan dei abi 24 uur nomo. Mi e luku en dya na Europa toch. Mi e lon bun, mi e rei bun fara, mi e rei bun langa route. Dan te fu mi gwe kon son leisi tu, dan kande mi gwe tide, dan kande te tamara mamanten of te tra tamara fosi dan mi doro oso baka. Yu e si? Dus soms toch, yu e wani du bepaalde sani, ma a dei seefi ná e lati en tu, dati fosi yu meke so neti tapu. Fosi yu denki so, yu meki so wan wiki, fosi yu denki yu meki so wan mun, fosi yu denki wan yari. Dan te yu go luku san yu du, bijna yu no ferstan san yu du ini a heri yari. Broer, kon un no kori unsrefi. Zus, kon un no kori unsrefi. Ontwikkeling toch abi furu ten fanowdu. En ini a furu ten san ontwikkeling abi fanowdu fu ontwikkel, ala sani yu kan ontwikkel. Ma a ini a keisi ya so wi o taki fu ontwikkel wan kondee toch. Du sani fu ontwikkeling kon a ini wan kondee ini, a e teki furu ten. En a e teki, yu mus nyan buku, yu mus skoro. En dati bepaalde middelen yu o go e kisi, yu mus onderhoud disi, yu mus onderhoud dati. Winsi yu abi kande omen sma kande rondom yu heen. Bepaalde sani na yusrefi, yu eigen ik srefi abi fu du en. Na yu eigen ik srefi abi fu du en. Bepaalde post yu e si dyaso ini a regering toch. Yu abi fu nyan buku fu kan bekleed den post dati. Luku fa a tyari dyape. Yu e si taki a man wani du bepaalde sani, ma a man no abi a bagage. Ei, yu si san wani taki president fu wan kondee? Di yu mus sidon gewoon, dan yu teki a landkaart fu a kondee tapu yu telefon, dan yu luku en taki boi, te yu toon president toch, ala den pisi dyaso na mi mu sabi fa ala den sama dyaso libi mu go. A mi mu sabi omen wan paki beele e kosi. A mi mu sabi omen a oli e kosi. A mi mu sabi ala sani. A mi mu sabi fu veiligheid fu a kondee. A mi mu sabi ala sani. Dus winsi yu paati den werkarmen fi yu. Ma a feedback o kon na yu baka. Dus yu abi, winsi yu poti minister, yu poti disi, yu poti dati. Ala sama o abi fu kon fu holi a feedback baka anga yu. En dan yu mus sabi sortu antwoord yu o gi tapu a moment de. En a mu de ook tu a juiste antwoord. Yu si san mi e raad Saanan aan. En mi e taki en, mi fa mi de dyaso, kande sama no o lobi mi, omdat mi na wan hypocriet toch man. Mi a no wan backbiter. Ne meke ala pe mi go, sama e lobi fa mi de. Omdat mi a wan man, mi á sabi ando, mi á sabi linga, mi á sabi san a den sortu sortu sani de. Mi a wan man na gewoon straight to the point man. Omdat mi na Jamaican gro, omdat mi gro bad toch man. Mi no abi ten fu kon fu gi aandacht tapu pikin law, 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 law sani. Enke laatst ya so mi e yee omen sortu geruchten. Mi sabi san e prei. Dus dan mi no e kon broko mi ede anga bepaalde sani. En dati efu mi gi aandacht a den sani de, a kan tyai moo verwarring kon a ini a geleider, dus dan mi no wani den sani dati. No, mi no wani den sani dati. Dan mi e teki en gewoon. Ma a no taki na kleineri yu e kleineri yuseefi o. No. Na wani yu no wani ravage. Mi á o koli yu. Mi na, mi fa mi e feti ya toch, mi á e feti gi miseefi o. Mi e feti gi den pikin fu yu, den baka pikin fu yu, den sisa pikin fu mi. Dus ala den sama di tyari, un e feegete taki Saanan na wan kondee di nái kaba. Ma a hangt er vanaf fa un e go om anga a kondre. Dan yu baka pikin o abi wan bun tamara. Un sabi a sani dati. Fa mi de ya mi no e pleite gi man yere. Taki so, ei, no, no, na den man ya baka un o waka. No. Mi na wani mi wani a sani mu go meki bun meki mi e taki. Dan yu kan de winsi suma yu wani, efu mi mu taigi yu, mi e taigi yu man. Dati na mi tyile man. En dati mi no gro kon backbiter model, mi gro kon bad. Dan mi e probeer fu leg un uit taki no, un seti en bun. Mi á wani man moni man. Ei, mi á wani man moni man. Yu si fa mi e teki en ya so Europa. Yu o bari taki a go na yu go gi tyile man. No, yu no abi sabi mi tori, no bruya anga a pisi dati. En dati Europa ya, mi sabi fa Europa de taki no. Yu de tumsi moi boi, moi boi model. No bruya, yu o si dadelijk san o psa anga yu. Yu e begrijp toch? Dus dan mi e teki en fu mi gewoon silent, mi e de fu mi gewoon rustig. Te woyo yagi, dan wi o luku suma seri. Efu na moi boi yu ben kon plei, efu na san yu ben kon plei ya. Yu e begrijp toch? Dan mi e si fa den wetiman e drai den kondreman taki, ei, dya toch man. Na yu mus, dus ontwikkeling toch man. Ontwikkeling e go nanga yu man wan visie, yu man wan aparte, yu man wan visie, un man wan denki taki, ei no, na disi nanga disi wi o du fu drai a kondre. Wan man nomo no man seti en yere. Wan man nomo no man seti en, ma na wan man nomo yu de leki edeman. Nanga omen tra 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 man ete, president, vicepresident, nanga ala den tra man. Den tu moro bigi man san e drai a kondre na president nanga vicepresident. A den tu man de e danki fali fu a kondre. Minister na uitvoeren. Parlementariër na den man na meki wet nanga taki gewoon. Ma a top seefi na den tu man dati mus seti en. Broer, angri no sa san a later o. Angri no sabi taki na 3 yari of no, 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 den, a no e go, dus no, tide un no o nyan. Te angri e kii yu toch. Awinsi a bele na barki SRD, yu wan paki brede, mi no sabi, yu mus sabi pe yu o feni a moni fu yu bai a brede o man. Yu mus sabi pe yu o feni a moni fu yu bai a bele, na dati na a probleem. Omdat, o langa yu o man go a wan man taki gi mi moni fu mi bai sani fu mi nyan. Trouwens, den man enke mi ya so, a mani di mi abi dan, mi fuck up. Mi fuck up, mi o kon teli gi yu, a betee so mi luku fa mi o du, ma mi o kon teli gi yu man. Of kon yu bai baka doo kon dyape, no, mi no o du en, ei, mi o du en man. Mi e holi a ere a miseefi toch man. Mi e holi a ere a miseefi, dus dan kan mi, boi, mi á sabi ye, ma mi á sabi, ma den denki de no man kon a mi. Èn winsi kande bijvoorbeeld mi ben o go suku a wan man seefi, dati a ná ontwikkeling. Ontwikkeling na taki, te yu go a wenki, wan paki bele mu de goedkoop. Te yu go anga bijvoorbeeld barki SRD, yu man bai wan aantal sani fu a barki SRD poti a ini saka, na dati e bepaal en. Èn fa den sani de e go, dati e go, e kon door a koers. Èn a koers san e bepaal a koers, a koers kande bun furu sama no sabi a sani de, na vraag en aanbod. Vraag en aanbod. Vraag en aanbod. Kande bun furu sama, te mi o taki so, den o taki san Chili e taki. Mi sabi bunbun san mi e taki man. Na dati e bepaal a koers. Ma den man no abi a model fu hori a koers stabiel. Saide meki den handelaar e plei anga den man. Èn efu yu bijvoorbeeld na wan handelaar, ne yu de mindii den taa man di ook tu, zeg maar, e du a sani de, te go taki yu na man fu a kondee seefi, di mu bestuur a kondee. Den taa man de no o respect a model fi yu. Èn dan den man srefi e si taki, o, dan yu srefi e suku moni. Dan unu, na unu ala abi a monopoly. Den man o seki saki anga yu. A san den man wani de, te den man fii den man, breki taki, e seri kasa. Wo, kon sa fa sani gi a man ya so. E seri kasa, unu e gi fuck about den man dya. Den man e du san den man wani. Te den man fii den man poti a koers go anda, te den man fii den man poti en kon na ape. Dus den man no e span anga du fu centrale bank moo seefi. Broer, yu sabi san e tapu ala den sortu sortu sani dati? Na beleid yere anga wet yere. Na den sani dati e bepaal den sani dati taki, oké, kambiyoman, unu wani yere, a bun. Seti a boko gi den man. Te yu seti a boko gi den man, fa yu si yu pina, yu daai, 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 yu meki wan fowtu. Pa, wi hali a vergunning fi yu teke. A leti enke den wetiman toch. Te den wetiman, te den man wani tapu wan sani, den man e luru. Te den man teki, is afgelopen, broer. Teki a vergunning fu a man, a klari. Yu no e kisi en moro. Meki wet gewoon, broer. Ma den man si den man abi tumsi furu mati ini a ini a handel ini, waardoor a no o man go. A no o man go. Mi luku a sani ya, den man ya kan du san den wani, winsi den man ya so kisi ete 5 yari, a no o man go, a o moo erg. A o moo erg. Dadelijk anga wan gaan bigi bom so yu o go a wenki fu bai wan paki brede. Precies so a bom o deki. Dati na fu bai brede wan yere. Dus fu bai ala den sani ini oso wan kroiwagi yu mus pusu anga moni. A dati o psa dadelijk. Yu no si nownow de moni bigin e kon nanga tunnel. Broer, dati wani taki a moni fu yu e devalueer too much, bro. A moni fu yu e devalueer. Fa yu kan abi so furu gudu ini wan kondre, dan toch yu moni e devalueer so. Den man no creëer no wan extra bedrijf poti ini a kondre. Den man di mi ben reken taki, ei, no, den man ben o bigin wooko anga den bedrijf di de na ape kaba, den man ben taki, weet je wat? Ei, soms a na, soms yu mus abi a idee fu a sani di yu wani du. Luku fa den udu e go a Saanan. Mi ben o bigin tapu a sani taki, seri kasa, eindproduct, ala den udu, ala den udu e sa leti ya so. Ma den ala man e kon, a man lai en containers paa anga udu. Ala man abi en haven. Ala man e lai e tyai gwe. Dus we dweilen met een open kraan. Dus yu e dweil fa osu mu de, ma a kraan de opo opo. Dat is wat deze mannen doen. Ano. Mi na e share, mi a o koli. Dati meki mi taki, meki den man gi den jongeren a kans, broer. Ah, meki den man gi den jongeren a kans. Mi e si president e bow wan broki na Guyana, dan den man enke mi, dan mi leisi a man puu kaba o. Taki a man ya so de bezig e versterk Nickerie. Want a man taki a boki di a e bow de, a no abi no wan nut gi Saanan nownow de. No wan nut a no abi gi Saanan, no wan voordeel. Dan a beti a man ben bow en na Albina, a baa go a Soolan, dan u ben sa taki a e grens nanga Euro ete. Ma a man meki en dati, a man e bereken taki, weet je wat? Nickerie ontwikkel kba, want te yu luku Nickerie fu ala den district fu anda. Nickerie na en na a moro moi wan nownow de. Fu den pikin district, Albina, Atjoni. Sanede meki den man seti den tori, Lasiman bigin seti den tori omeni ten a fesi. Ala den tra man di kon bigin seti go doro, yu ben abi Lasiman, Karko, yu ben abi wantu tra tra wan te kon miti Chan dyaso. Den man seti den tori. Dus a broki san a man e bow dape. A man sa taki den Guyana Hindustani bigin abra kon. Den man bigin meki pikin. Baka wan aantal yari, den man, dati sei o ontwikkel so dusdanig taki bijna den man na Paramaribo echt fanowdu. Dape e tron wan sortu mini, te nanga langa lasi na yu de fu tan Paramaribo o wani go na den man mindri. Èn den man dati no o gi yu a kans fu yu go tan na den man mindri. Taki ai tumsi furu blakaman e kon tan na den man mindri. Den man no o gi yu a kans dati noiti. Na unu gi den man a kans wel fu kon de na Albina, te yu ben na heri Albina fu anga Sneisi wenki, fu anga, fa den kai a wenki fu a taa man de, na Sunder den kai a man. So yu mus si en. Broer, un mus go, un mus step up, broer. Un cheap. Ei, Europa ya toch, yu si san mi si a Europa ya. Europa ya, den wetiman mus gi yu wan pisi papira. Dan den man e taigi yu taki a bijna fo barki zoveel dei yu mus wroko, of dri barki zoveel dei yu mus wroko, fu yu feni wan pikin pisi verblijf. Efu yu no luku bun, den man e hari en teki baka puru na yu anu. Dan wi abi gowtu ini a busi, man. Wi abi udu ini a busi. Dan wi e poti, ei boi, ei. Ei man, kon libi tori yere, man, yere. Kon libi tori yere. Ya man, mi dati kon fika toli, man. Saanan na a enigste kondre pe yu kan waka go. Dan yu go teki rijkdom gewoon gratis. Gewoon gratis. Yu no abi du niks. Gratis. Abi pikinso moni. Mi kon tra dei dya, wan tra man e bel mi taki boi, a man fu Red Apple. A no a pikin puu, a man fu Red Apple e puu a gowtu. Mi taki fu kon de. Den man e puu a gowtu, plus den man abi wenki a ini a busi ini, plus a man e seli koosi a foto. Srefi na wan. Dus, ei, den man, den regering fu unu no bad, man. Dati meki mi taki, 10 yongu fresi man mus go na a makti di kan tapu en gi den man, man. Ya man. Na leki fa den voetbalteam de ape toch. Sanede meki den man no e poti gaandi speler a ini den man team ini a so, a sofri. Èn dati den man de fusutan e daai enke wan iPhone. Du fu den bigi kele ya leti enke den Nokia anga den Samsung anga den Motorola den e daai, man. Mi no o kori. Drai a kondre nanga den bigi kele dya. Noiti a o go. Yu kan teki san mi e taigi yu ya, man. Anga wan iPhone yu e taki ya. Anga wan iPhone yu e taki dya. Wan man san e de wan sneldenker, man. Dus a yu e ten di dyape, mi pasa a sani kaba te nownow na a wan tita afdeling mi de. Dan mi e si kba taki no, te o moro yu e kon owru, o moro yu denkwijs, dus yu e flexi kande anga daai lontu anga sani, ma yu snel moro anga bepaalde sani. Dati meki un ben bigin meki den yongu wan moro snel. Dati meki yu si fa a Tonpai dape. Broer, mi e si progress ini a man yere. Suma no wani lobi en, no abi fu lobi en. Ma mi sa taki fu wan yongu buskondee boi, 30 zoveel yari, a boi abi kabesa. Èn fa yu e si taki wan man abi kabesa, yu e si taki a boi dya, di a man kisi a kansi go na skoo, a man nyan ala den buku puu gawgaw. Toch? Èn a no a man wawan, mi e si wantu aantal yongu boi di mi e si taki, ei, efu den man si go aan de macht toch, man. A kondre o drai, man. Anda den man sabi fu onderhandel toch, broer. Den man no abi handelstechniek toch, broer. Ya toch, broer, un no mus koli unsrefi, man. Un no mus koli unsrefi. Te yu e kon owru toch, yu mus leid den moro yonkuwan, yu mus begeleid den. Mi e si fa den wetiman e du en ya toch. Abi den wetiman, a man, te a man kon si taki no, den man e kon gaandi kaba. A man no e wakti fu a gaandi puku fu kon. A man, momenti a man si taki no, a leeftijd kon gwe kba wan pisi, a man e bigin poti den yonguwan. Dan den man e de tapu a achtergrond, dan den man e stuur taki no, ei, efu yu ben stem so a ben o moro moi yere. Son leisi den man seefi e sidon e boro taki, ei, na den pikin man e stem moi so. Iya toch, yu enke moo gaanwan. Fosi, yu á mu wani wooko fu te enke yu dede. Da a libi á switi. Yu mu wooko te doro wan pisi. Yu mu wooko doro wan bepaald pisi. Da yu fika gewoon, da yu luku gewoon taki, ei no, da yu e begeleid den moro yonguwan. Na dati na a lifestyle, broer. Ma efu wi e sidon nomo, da wi e luku taki a sani nái go, ma wi e taki, of wi e fuuseli en taki a mu go, a nái go, ma wi e fuuseli en taki a mu go, broer. Dadelijk Sranan o toon Haiti. Bijna yu staati seefi yu á man go. Want goni fuu tapu a staati. Luku san e pasa leti a Soolan, leti na abrasei dape. Bun furu sma no e wani yere a tru, broer. E libi tapu ando, broer. Da te yu si te yu e taki a sani, da a man kan de taawan o wani kon kosi yu, ma juist na wan bun sani yu e taki o. Yu e taki wan sani fu opo den sma ai. Yu e taki wan sani di o gelden gi en pikin tu, want a no yu pikin wawan e tan a Sranan, en pikin srefi e tan a Sranan tu. Ma son sma, solanga a e feni pikinso, a no e span fu a yere folku e dede. Kon puru wan tapu mi sani dya, mi si taki wan, efu na di den e kari a man of na fa den e kari, mi no e man si den man tapu mi sani, man. Mi no e man si den sortu man tapu mi sani. Dus dadelijk mi o puru a man, man. Den man no mu kon ini mi live, man. Den man seefi wan. Enfin. Dus dan na den sani dati, man. Den sma e dede a ini a liba ini mi o koli. Den sma e dede, yere. Den sma e dede, broer. Ma bun furu sma no e wani yere yu e taki a sani de. Bun furu sma no wani yere a sani dati. Un no e seti strategie, broer. Mi e si wi e seeka sani, broer. Mi e si wi e, winsi fa yu luku, da mi e aksi, tra dei dya, ne mi e aksi den man wan vraag taki: Omen miljonair un meke kaba? Toch? Omen miljonair un meke? Na wan miljonair un no abi echt bunbun a un mini enke buskondee sama. Un no abi echt wan bunbun miljonair. Taki saide? Di Lashman kon, omen miljonair Lashman meki? Luku omen Hindustani boi na heri foto. Abi omen business. Na Lashman meki wan lo fu den. Baka Lashman, suma meki omen miljonair baka? Bouta kon, a meki wantu. Den man fu 16 anga wantu taa wan de. Un kon ya nownow de, a man seefi en yuu pasa. Un daai baka, Chandi kon tan de ya so, omen miljonair a meki? Go luku Houtuin, wantu pikin boi mi anga den man ben gwenti plei bal dati sei, anga wantu tra, den man fu dorp anga wantu tra wan. Yu e si taki den man meki. Ma unu no abi dati, broer. Rick Ross toch, mi arki wan live fu Rick Ross laatst. A man taki, te yu abi moni kba, yu meki den man om yu heen, anga o moro man yu man meki fu abi moni, abi moni. Dan wan dei te yu fuck up toch, na den man o back up a systeem baka. Noiti yu e Mi no o kori yu, broer. Mi, noiti, trouwens, mi a wan man, den tori disi mi e gi yu, yere, man. Luku te mi anga den kande, te mi anga Solis kande, mi anga tra man fu mi e rei. Na so den tori, noiti yu no o kon yere mi e taki sma sani, boi, dan a man de ben abi moni, boi, ma mi e de go go span. Broer, den tori dati toch, yu kan gi den tori dati even, zeven, even, broer. Wan man san e yere e gi den sortu lawlaw tori dati eri, a man na neks e du, man. Winsi yu e weri moi krosi, gi mi bijna yu a wan nyempi, man. E taki bunbun sani meke mi e fusutan taki, man, a sani di a man ya e taki, yu kan leli wan sani uit en, of yu e begrijp wan sani. Ma mi no man kon sidon e arki lawlaw, lawlaw toli. Dati meke, a leti enke fa mi de na Facebook ya so. Mi lobi de tapu Facebook ya, mi lobi luku moi sani. Ma te mi e si bepaalde man e skrifi bepaalde lawlaw sani, mi e bereken taki boi, man, no. Dripi gwe dati sei, yere, man, yere. Dati seri kasa. A no dati na a sani. Den toli di wi e gi toch, man. Yu mus go mini den man di e suku moni, dan yu o go yere den toli di den man e gi. Den man taki efu yu wani kon de enke bepaalde man, yu mus gedraag yuseefi na a sinsi de. Dan yuseefi o si taki a o go. Ma mi no man kon sidon dan mi e taki sma sani, taki, mi á sabi den lawlaw toli, den tyaipi somen anga tyaipi tyaipi sani. No, mi no abi den toli de fu gi, man. Enke fa a politiek de ya toch, mi o tan taki en tot fu te enke mi si taki a e go bun. Solanga mi si taki a no e go bun, mi o tan taki, broer. Taa dei wan taa man o kon a mi. Chile, fa a waka? Mi yee den man disi anga yu. Mi taki man no. Di yu e waka kon ya, yu si mi toch? Oké, taki wan moo bun sani anga mi, man. Ya mi e taki pokolo taki anga mi, ma mi no e man te den e opo toku, ma mi no e man yere pikin lawlaw sani man. Pe mi de, kande yu yere wan pikin lawlaw, dan a betee mi teki mi telefon dan mi bel wan pikin meid kon, dan mi anga en gi, dan mi saki, oké, na mi anga a sama de e gi toli. Ma fu den tori, bepaalde sani we yu wani kon aksi mi dya, broer, mi no de geïnteresseerd in den sani dati man. Efu yu wani taki a politiek anga mi, taki a politiek tori anga mi, dan wi e gi politiek tori. Efu na moni tori, dan wi e gi moni tori. Efu tori no de fu gi, yu go a yu oso, mi e go a mi wei. Yu sabi toch, broer. Na dati nen na a lifestyle, a libi a na fu pepe moo man. Yu e si omeni sani e kon a ini wi enke ini no. Yu e denki fu sende moni go a Saanan no, yu no abi sma dati sei. Broer, a libi dya no fu teki kiki, broer. Te yu si den disi na neti na pe, ha, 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 ha. Broer, na moni tori den man e taki dape. Yu wai dape pipi kati fi. Sorry, mi abi wan kosi. Yu e de pipi tifi e taki lawlaw sani yu dei. Yu a moi kosi yongu. Man, na unu wan abi a Saanan o. Unu, wi abi a gudu, ma wi á sa san fu du anga a gudu. Wi abi a gudu, wi e teke en, wi e paati. Den taa man di ná abi, seefi abi moo wi. Un mu go sidon luku a sani moro fini, broer. Wi e denki tide wan. Wi e denki baka 10 yari fa a o de. Efu nownow den nyan e taanga so, da baka 10 yari fa a o de, efu nownow de, wi á bigin e taki bunbun sani, wi e waka e taki rotzooi hii dei. Ya toch, broer, kon taki a tru no man. Efu nownow de, un ná e suku fu taki a tru, na soso denki fu taki dondon sani, lawlaw sani. Wi e suku fu taki, no werkelijk. Da yu sabi oten, aksi bepaalde sama taki nownow de, pe yu o stem, enke fa a stem o kon de. A á sabi. A no sabi pe a o stem. A pe a yee a poku e naki moo ipi, na a pe ai denki fu stem. Pe a poku e naki gbang, gbang, gbang. Broer, denki ontwikkeling. Denki taki, no, mi trai en ya kaba. Oké, a luku ya, kon mi trai en ya. Na check, check luku. Gwe go luku a partij, san na den partij visie. San den man e denki. San yu wani mi stem gi, saide meke mi stem gi. Oké, yu de aan de macht, san yu du kaba, san yu o du. Bika yu abi te ete. San yu o du. Den man no sabi den sani dati, broer. Wan dansi bari, a sabi ala den ben di o pe ape. Broer, mi denki taki efu yu wani komoto a ini pina, mi denki yu mu e yeepi yuseefi tu yere, broer, yere. Efu yu wani komoto a ini pina, mi denki yu mu proberi fu yeepi yuseefi tu. Go, probeer omring yuseefi desnoods anga, efu yu na wan don sama, kande yu fii taki yu don. Probeer omring yuseefi anga, go a sama mindii di yu e si taki e taki bunbun sani, of pe yu kan leli wan bunbun sani, of go leli wan vak, go du wan sani. Go du wan sani, man. Go leri wan sani, man. Oso a hii dei yu o go e blei man o. Yu saki tyana yu go gi, a hii dei yu e blei man. Yu á e si a fowtu a yuseefi moo toch. Op den duur yu no e si a fowtu na yusrefi moro. Yu no e si a fowtu a yusrefi moro op den duur. Dus na anga a sani dati mi wani taigi yu taki, un bigin focus nownow de, sama o de a yari, de komende 5 yari. Yu no meki sma kon taigi yu taki, no, na den sma de yu mus stem gi yere. No. Bigin luku san anga san, sama anga sama yu o stem gi. Efu yu fii taki a regering ya du en bun, dan yu mus stem gi den man baka. Mi a so mi e taki mi taki. Efu yu fii taki den man ya e du en bun, dan yu mus stem gi den man baka. Ya toch, na di yu fii taki a bun toch, ne yu stem toch, dan yu stem baka. Ma mi opinie peilen fa mi de ya, mi o taigi yu gewoon a tru taki, mi e si taki den man disi no man poti a wroko. Èn den man no man poti en. A sma di o kon taigi yu taki, ai no, seti en, seti en, seti en, seti en. Ai, o seti. Ai lei, andati a de a wan sei sei dape, a e feni wan pikin tyekretya fu en. Dus dan a no wani lasi a bobi dati, dus dan a e kori yu fu yu poti en. Ma yusrefi neks fu yu no e seti. Mi e nownow de, efu yu go na wan barki, yu go booko wan, yu wesel 100 euro. Ne yu go bai nyan sani foto de, mi yere. A no de neks. Mi yere a no doro wan bunbun saka srefi anga nyan sani. 100 euro. Terwijl 100 euro dati dya, Europa dya sani kon bigi diri tu yere. Ma toch yu kan bai sani fu a 100 euro dati yere. Ya man. Yu no kan lobi sma, dan yu e luku taki, no, mi lobi a partij dati, na lobi yu lobi a partij. Dati e sani e diri ini den wenkri, dan yu no mus klagen toch. Na want na lobi yu lobi partij toch. Yu lobi partij, yu no sabi san na ontwikkeling, na yere yu e yere fu a woord ontwikkeling, yu no go luku san a e hou in. Ya toch, broer toch. Yu no kan lobi wan partij. Yu mus lobi ontwikkeling, dati yu mus lobi. Ontwikkeling, dati wani taki yu e si taki, ei, a systeem e go. Ei, a kondre e krin. Ei, den pikin kan nyan. Ei, den pikin man go na skoro. Ma no te yu opo, yu e opo anga stress, yu e go sribi anga stress. Sortu stress na a stress? Neks fu a kondre no e go, neks no e drai, neks no e waka, ala sani tai, neks no man lusu. Ala sani diri. Na door a don denki fu yu, omdat yu lobi wan partij, dati poti yu ini a probleem. Yu no go sidon luku taki, ei, no, ei, den Mars no man tyari ontwikkeling, o, oké, den Mars man tyari ontwikkeling, no span, o proberi nanga den Mars baka. O no, den Mars sani e drai dya, o den man no man seti en, o no, den no stem poti den man disi moro. Broer, je moet je verstand gaan gebruiken, je gezonde verstand. Mi e si fa den wetiman e drai den kondre toch, 7 uur is 7 uur, broer. Ongeacht winsi suma na yu, oh, sorry. 7 uur is 7 uur. O, yu mus go du so, oké, na precies na a yuru. Sanede meki a man dyaso, ma a no man ini un kondre? Mi e luku en so, dati a gersi leki na winsi den man, winsi bepaalde leider fu unu ini Sranan taki, ei. Ei, luku omeni gudu a kondre abi, man. Toch a kondre e pina, man. Heri dei wi e du a no uitverkoop. Heri dei wi e prati. Mi yere Bakhuisgebergte. Chan sa taki a no e tan dati sei. Chan no e span, a man no e tan dati sei. San a man e du? A man e go prati a presi fu den ingi dati sei, Bakhuisgebergte. San lai anga omeni gudu. A man e prati baka. A den man so e denki fu kon stem poti baka. Dan den man si. Den e luku taki den man di ini a regering srefi, ma den man srefi no e feni en nanga den srefi owktu. Dati na a moro, dati na, mi no sabi o gevaarlijk un kan de moro anga unsrefi. Dati na echte gevaarlijk un kan. Dus un no e feni en, ma un de ini a sem komtyi. Un e tan gewoon go doro. Dati wani taki un no de dape gi a volk. Want efu un ben de dape gi a volk, un bo hori a era unsrefi, dan un taki no, mi e kmopo uit a regering of mi e broko a regering. Want a man no e du en bun. Yu bo broko a regering toch, broer. Efu yu si taki a sani no e go bun, ne yu ben si taki no, werkelijk na fu a volk ede mi de dape. Yu bo stop en, broer. Kon un no kori unsrefi. Ya toch, yu no kan weri wan sutu, dan yu firi taki a sutu e kwinsi yu, dan yu si taki no, mi e dede, yongu. Den sa sutu dya e persi mi toch, ma yu e tan e weri a sutu go doro. Dati wani taki yu no e firi toch. Want efu yu ben e firi, yu bo puru a sutu toch. Precies so yu mus si a sani, mi man. Ma mi e sidon, mi e luku den man si, ma mi taki mi o tan lever mi kritiek, brada. Den man no man poti a wroko, den man no man drai a kondre, broer. Den man no man seti en, den man mus go sidon, dan den man verjong den partij fu den man, dati den man mus du. Den man mus de, boi, mi no sabi san mi mus taki yere. Moro leki den man no man poti a wroko. Dati na en mi o tan taki en. O langa libi ete go miti a verkiezing, kande wan yari nanga kande wan mun of tu mun ete. Dan wani taki yu kisi a kans bijna 4 yari langa fu yu seti en, yu no seti en, dan ini a vijfde yari ne yu o seti en. Ini a vijfde yari yu e si leki yu o seti en. Tyari dape, a man e go meki wan broki a Nickerie. Aksi a man omeni moni a broki dati o tyari kon binnen. Dus den man na swaki DJ. Ya man. Yu no abi fu lobi fa mi e taki yere. Yu kan, efu yu wani, of yu firi taki yu e kosi mi, oké, te yu e kosi mi, a no e plaka mi skin. Te yu o go ini a wenkri toch, Dan yu mus kosi a prijs. Te den man taigi yu taki na someni yu mus pai fu den sani san yu bai dape. Yu abi son sma de dyaso, na taki den no e taki, na heri dei abi seni moni gi famiri na Sranan. Dan stroom e tapu. Dan watra e tapu. Ala den sani dati na den sem regering. Èn na den sem man disi baka e drai baka, dan den man e feni taki baka sma mus stem poti den man baka, mi Gado yongu. Yu sidon nownow de kba, ne un no man seti en, na di yu o go sidon baka ne yu o man seti en. Un no kori unsrefi, bro. Mi o tan taki en live yere. Disi mi ede no weri, mi kmopo fara, mi skin weri. Ma dati mi ben belofu taki mi o go live, ne mi breki taki no mi o go a tori even oppervlakte nanga unu. Ma mi no kisi kans meki no wan fu den aantekening fu mi. Mi no kisi kans. Wan sani mi kan taigi unu, den man no man seti en. Un luku yongu fres leider e waka e lontu. Mi taigi den man taki luku, leki fa a ton pai dape, mi no stop kari a man nen, èn dati mi e luku tok, bro. Den man taki trutru bribi e sori nanga wroko. Den e si taki, ei, a man na wan yongu boi. A man na wan yongu boi, ma a man e seti en, yu sabi tok, man. Ya tok, broer. Die man is ondernemer, die man kan het, broer. A man man seti en. Yu e si en tok, broer. A man de ini a business. A man nyan, broer, fu tron president ini wan skoro, ini wan kondre, yu mus nyan buku. Plus yu man mu vrij internationaal te yu go miti nanga bepaalde man, dan den man mus taki, ei, no, te wi e taki nanga a man stop. Den Engels fu a man na grammatical. Den man mus si taki, ei, no, den man no mus si yu leki den owru fu den fosten bigkel san ben e drai Afrika. Taki, o, na wantu owru bigkel fu Afrika kon. No, den man so klaar, den man. Nownow de a tok, dan mi e gi wan tori taki, sanede meki mi taki a boi, a man skandu en, a ton pai, fa den kari en, Diana Poki srefi bun tu, Hellings bun tu, Gentle bun tu. Den boi nyan skoro. Kon un no kori unsrefi, man. Efu wi e kon dape na un, na un, na mi, na un sama, na un sama, na un sama, na un sama, na den sama na a ton pai, a ton pai na un sama, no? Na un sama de ape tok, man. Dan mi e si enke wan foutje de aan de lucht, broer. Of na paati wi e paati, ben e kon taki a sani enke fa a sani de. Iya tok. Leki fa Gentle nanga Hellings dape. Den man na Sranan man tu tok, den man na Para, den man kai, den man o feti gi den man, gi Sranan tu tok, man. Winsi fu na mi kon den man o feti gi den man, pe den man kmopo. Ma den man o feti gi Sranan tu tok, broer. Omdat den man e denki bradi, den man go na skoro, den man. A no kon den man teki diploma nanga den sani, ne den man langa gi den man. Srananman, mi denki taki un go denki pikin anders nownow yere. A no te yu abi moni wan kondre e drai, yo. A no te yu abi moni wan kondre e drai. Noso dati Dilip Sardjoe na den eerste man san bo tron president ini a kondre. Zeker weten toch, broer. Ma a no moni e drai wan kondre, na beleid, goed bestuur. Nanga yu mus sabi stempel, zeg maar, yu mus abi wan bun visie. San nanga san yu wani du. Goed bestuur. Iya toch, na den sani dati e drai wan kondre toch, broer. Ma efu un no e si en so, den prijs o sori un en. Taki, zodra un no leri en af, den prijs o tan so ini den wenkri. A regering dya kon, no wan bedrijf mi no yere kon bij. A so waka suku man na buitenland fu kon teki den gudu fu unu. Dan den man gi wan pikin moni leki, yu sabi, leki te wan dyonki tyari wan elektrisch fiets kon seri gi yu fu 20 euro. Ma te yu luku a elektrisch fiets, a abi wan waarde fu bijna 1000 euro. A precies so a regering fu Sranan e go om nanga den rijkdom fu Sranan. Ya toch, kari buitenlander kon, teki a gudu fu Sneisi e kmopo kon. Neks a no sabi o, a Sneisi na so teki. A Brasyon kmopo kon, teki, tyari gwe. Broer, na ini Sranan wan a sani dati e gebeur, broer. Alles is gewoon gratis om fu go ini a busi. Solanga yu sabi pe tapusei de, yu man go doro dape, na gratis yu kan go teki. China, yu denki yu o man go na China dan yu go du a sani dati? Yu denki yu o man go na Brasyon dan yu go teki sani gratis dape? Broer, kon un no kori unsrefi, man. Leki fa Europa de dya, wan pikin pisi verblijf, wan pikin pisi verblijf. Ne den man e taigi yu taki a pas baka 5 yari fosi yu o man feni wan buku. Dus den man a wan typisch verblijf de, dan a typisch verblijf, na a typisch verblijf disi a no taki na omen dusun sani yu man seti anga en, luku dya. A no taki a omen dusun sani yu man seti anga en. Dan dati srefi no gratis. Ne un abi rijkdom, ne wi libisma e kon e teki en gratis. Ne wi libisma e teki en gratis. Yu abi tra man ini Sranan dape toch. Te man wiki mamanten, na waka suku pe Sneisi orga de, fu a kan miti anga wan Sneisi orga, fu wan Sneisi orga e poti a wroko. O go suku fu wan papira gi man so wan kantoro. O go du so wan sani gi man so wan kantoro. O ai, tyari mi go ini a busi. A soso dati a man e sidon e focus te dei opo. A man na cheaper dan cheap. Den man na cheaper dan cheap, mi e kari den man ati. Yu si san meki mi kari den man cheaper dan cheap? A man goedkoop tumsi. Den Sneisi e bigin teki den man ati leki lopi leri dei. A den man tyari den Sneisi go sabi ala den kantoro. Sneisi abi bus. Èn yu si san e moro hati mi? Den wan lo fu den man e teki den concessie papira. Go luku Matawai. Dan den man e tyari tra sma e kon e wroko tapu a doti. E teki a gudu e tyari gwe. Dan den man e tron commissiman. Yu si a commissiman? A wani taki yu na procent yu e nyan. Dan a man e go anga a moro bigi deel fu a gowtu. A man e go anga a moro bigi deel fu a udu. Den man e go anga omen tratra sani, want Sneisi na wan koni volk toch. Efu den man si wan tra olo, den man si leki, o, a man disi na a ferstan fu a sani san wi e teki dya. Den man e teki en gratis, a later te yu o kon kisi den taki, ei, a sani sa abi moni yon. Fosi yu o wani lon tapu a ten dati, den man meki moni anga en kba omen maal. Vooral a paaya di yu e si dya. A letterhout. Yu sabi omen na sani dati e kosi a buitenland? Lawlaw moni den man e seri a Sranan. Yu sabi omen moni wan kub? Omen US wan kub a Sranan? Paaya, letterhout, yu sabi omen wan kub letterhout ini a buitenland dya? Want na anga en den man e meki den Rolls Royce abi en ini sei toch. Den Rolls Royce wagi. Broer, yu sabi omen na udu dati? Sranan lai anga a udu dati, ma gewone man, den Sneisi e bai en fu lawlaw moni. E tyari gwe. Broer, wi abi moro yongu fris leider fanowdu san kan taki, te a man taki nei na nei. A man mus streng leki fa Chileman. Te mi taki nei na nei, klaar. Yu kan abi omen moni, yu no abi anga suma yu o kon, nei na nei. Èn dati un Srananman, un e fere, un no e durf. Te un si wan man, kande a Sneisi kon, a Sneisi abi moni, un e, a gersi leki den e frede fu taigi a Sneisi nei, a gersi leki yu e si den e wani go don gi a Sneisi fu a Sneisi waka na den tapu. Ini Sranan den sani dati e gebeur. Ma ini a buitenland toch, broer. Ini a buitenland den sani dati no e feni presi. Dati meki den Sneisi furu Sranan. Sneisi e wroko, e seri gowtu sani ini a foto, gowtu keti, gowtu lin anga den sani dati. Sneisi e seri korosi. Sneisi e seri nyan. Sneisi e seri udu. Sneisi e seri bouwmateriaal. Sneisi e wroko gowtu ini yu busi, tapu yu doti. A man na disi wan ID card fu Sranan yere. A man e wroko udu anga ala den sani dati. Sneisi e drai wenkri na busi. Broer, pe den man no de? Un no e si tak' den man furu tumsi na kon. Dus dan un wani taki, dan fa un wani taki un bank, un centrale bank mus abi moni? Want ala den moni san den man e wroko no e tan ini Sranan. Ala den man moni e gwe na buitenland. Den man abi wan bank na Tortonaland toch. Via den bank dati den man moni e go na buitenland. Iya toch, broer. No wan begeleiding. Dus a regering fu Sranan no abi gi den yongu wan, zeg maar, taki, oké, wi o begeleid den jonge ondernemers fu den man kan kon succesvol, fu kan bloei. Niks no de gi den man, man. A Sneisi no man taki wan bun Sranan tongo srefi, a man de te ini a busi tapu a gudu fu yu, boi. San? Fa un toon en so, yong? Na toon un toon en. Fa un toon en so? Gewoon wi libi den man e teki ala a gudu fu wi e tyai e gwe, man. Abrasyon kon, abrasyon no sabi dati no wan fu a taal. Go ini a busi, na wan fu den, yu o reken abrasyon yu de. Tapu yu gudu, man. Op jouw rijkdom, broer. En yu e kon na Europa dya, fu den wetiman mus gi yu wan pisi papira. Dan un no e taki niet eens about gudu. Wan pisi papira fu den wetiman gi yu, na dati tranga. Na unu e libi den man e kon teki un gudu gratis. Ma mi abi bribi o. Mi abi bribi, man. Mi abi bribi tak' den yongu man, den yongu boi sa o kon dya tok. Mi abi bribi leki den man o seti en wan ini tra fasi tak' seri kasa. En pe loi na busi kisi den man si. Hijack den man leki te den man bo kisi wan rover, bon poti ini boto tyari kon, kon a foto poti tyari go na vreemdelingendienst post gwe. Post den man go na den man kondre, man. Fa yu e kon du ini mi, kon de tapu mi rijkdom fu mi kondre? San yu e suku ini a busi? San yu e suku ini a busi? San yu e suku ini a busi? Yu no abi niet eens wan ID card fu a kondre. San yu e suku ini a busi? Dan den pikin de a foto dape. Bere densrefi no de fu den pikin nyan. Pikin e go na skoro nanga angri bere. Snei se meki omen kilo kilo gowtu ala wiki ini mi busi. Dan den pikin de a foto nanga angri bere. Den pikin de ini a binnenland, wan bun skoro no de. Skoro broko, gersi wan verlaten plantage. Ma ala dei omen kilo gowtu e gwe. Omen kilo disi e gwe, omen kilo dati e gwe. Omen udu e gwe, omen bigi boomstam. Den Sneisi e lai ini container e tyari gwe. Gado wan sabi pe den man e tyari en go. Tra man, tra Sneisi, a no si na a man e tyari en go. A man e kon teki a udu fu gratis, dan a man e tyari en go seri gi wantu buurlanden fu leti dape pe a krosbei pe wi e tan dape. I si? Unu de dape, na wan sani nomo un sabi. Omen ben no plei tide neti, so omen ben no plei tide neti. Pe a dansi e hori? O Efraim. O pe a dansi e hori? Broer. Ei, efu a kondre e drai bun, den sani dati e psa, dan mi no taki yere, broer. Ma a kondre no e drai bun. Nownow ala den pikin meisje fu Sranan tron rufiman. Alamala. No wan meid no kan kon plei, no wan bigi ten gi yu. Want tide a o abi moni, tamara a no abi moni moro. Yu kan abi moni fa yu wani. Ma efu a kondre diri tok, broer, a o kon taki wan dei yu no abi moni. Te nanga langa san yu o du? Rufi. Na dati o psa tok, broer. Èn mi e pleiti gi den moro pikinwan, man. Fa mi de ya, unu, mi e taigi unu omen leisi taki unu no mus e libi leki Sranan o kba tamara. Tra dei dya ne mi nanga wan man e taki. Yere man, ai, mi e taigi yu tok, na NDP mus kon baka tok, want Bouta mus, Bouta o kon baka. Dus efu yu luku ontwikkeling a kondre, ne na Bouta o kon baka taki kon de ya e taki. Ei man, ei man, later yere man. Mi de kaba bunbun sani yu ben de, man. Mi de taki, mi de kaba bunbun sani yu ben de. Yu na basi taki yu e kon de dya e wakti taki basi mu kon de dya baka. Basi srefi taigi un taki no, un no bruya nanga mi, a man sa taki a man ten pasa. We de ya e taki basi taki. Den man e teki wan taa bigi kel dape, poti baka leki a tra dei di a man ben bai feifi helikopter. Dan di a man o kon sidon baka, efu yu no gebruik yu ferstan te yu o go stem. Dan di a man di o kon sidon baka, yu sabi omeni helikopter a o bai now? 20. Dan a o kon 25 helikopter a man o abi now. Dati o taki un no abi ferstan fu san e drai wan kondre. Wi e reken taki na te un si wan man nanga moni, of te un si wan man e rei kon nanga wan diri wagi, na dati na ontwikkeling. Ontwikkeling na san yu o nyan tamara nanga omeni yu o bai a sani di yu e nyan tamara, omeni moni o kosi. Nanga efu yu wani opo mamanten go du wan sani. Dati na ontwikkeling. Yu reken taki na ala dei yu wani de, dan te mamanten dei yu go de a wan man bakaporti, yu e suku wan moni. Tata mamanten yu de na a man bakaporti baka, yu e suku wan moni. Dus heri wiki, dus fa heri wiki, feifi leisi ini a wiki yu de na a man bakaporti. Tu dei nomo yu e teki frei. Dan a betre yu ben suku wan wroko dape. Broer, mi e taigi unu nomo, zus, mi e taigi unu, un go gi ontwikkeling, man. Un moro seriusu. Den taa folku, a no taki den taa folku e nyan unu, ma unsrefi tu, wai, wi e focus tapu lawlaw sani, man. Son man ya so, a no tnapu yu no wani tnapu gi a tori nanga a man, ma a tori san a man o go nanga yu, opo leki yu e si taki a wan furu bere tori, man. A tori no e sla op niets neer. Zomaar wi o go a tori dati, want den wi o kba go a tori dati, na angra o kiri un zomaar. Want no wan moni no man meki ini a tori san a man e gi. No wan moni. Yu no man meki no wan moni nanga a man. Solanga yu si a man, so wan sani yu e denki, lawlaw tori yu o yere. Broer, un poti un ede. Yu si a verkiezing san e kon dya. Mi e bigin e taigi un vroegtijdig yere. Den mans no man poti a wroko yere. Den mans no man poti a wroko, no matter hoe, minister Smoko, dan yu mus kon nanga feiten na mi tapu, kon nanga feiten op tafel. Dan un kan taki. Ma efu yu no kon nanga feiten op tafel, no kon taigi mi taki den mans man seti en, den mans no man seti en. Den mans na a stowru e switi gi den man. Te den man sidon dape, airco e naki den man. Den man kan, wagi kan rij go, bodyguard de, na den sani dati e switi gi den man. Ma den man no sabi san na ontwikkeling, den man no sabi seti en. Fosi tron mi si a sani disi ini Sranan. Tra regering ben e kon, na kande den man du, kande, winsi den man no ben du, kande tu sani nomo den man du. Ma den man no du niks. Niks, niks, niks den man no du. Ma un wani kon baka, kon un pe, kon du san? Luku a heri liba furu nanga Sneisi. Albina Sneisi e meke munyu munyu, dadelijk, bijna Albina dadelijk na Chinatown a o tron tu. Tumsi furu man e kon ini a kondre, un no e stimuleer den yonguwan, taki ei no, un du an onderneming. Luku fa a oli o wroko dya. Ei, a no pikinso Hindustani boi go a buitenland. A no pikinso Hindustani boi go a buitenland go bigin leri, fu studeri fu wroko na wan oli raffinaderij. Te a oli o bigin wroko a Sranan, yu o si taki na di den man o bari taki so a suma nanga suma abi papira. No wan nengre no abi papira. Na den tori dati mi e proberi leg den man uit. Taki te yu de a regering, te yu de aan de macht toch, dan yu abi tumsi furu eigen business e drai, eigen belang, eigen sani san yu e du, yu no man kisi a ten fu drai wan, fu drai a kondre. Want te fu yu wani kba nanga yu belang, fu go du kondre belang, broer, wan dei abi 24 yuru. 8 yuru langa yu mus sribi. Den tra aantal yuru dati, yu kan puru zeker 1 yuru langa fu nyan. Maal twee. Toch? Of maal drie. Den trawan, o furu yuru yu o kisi fu kan du sani gi yusrefi nanga fu yu taki yu o du sani gi a kondre, bro, kon un no kori unsrefi. Kon un no kori unsrefi, bro. Kon un no kori unsrefi. Yu no yongu so moro taki yu snel nanga denki of yu snel fu du. No, yu o frustreer. Yu o frustreer, yu no man. Yu no man, broer. Dan na leki san mi e taigi yu dyaso. Den Hindustani boi nownow de. Ala den man nownow de, mi yere omen man fu Nickerie anga Saramacca. Den man seni go a buitenland, go studeri fu wroko na oli di den man o bigin wroko a oli na Nickerie. Èn te den man o kon de, mi de zeker taki, èn dati den man fu Total kan de taigi den man kba taki, ei, te wi o kon, wi o teki wan lo Sranan man na wroko yere, ma den man nanga diploma, san den man du? Omen blaka boi den man seni go a buitenland nownow de kba. Taki, ei, den blaka boi disi, un go bigin nyan, un go bigin studeri. A studie e duur kande wan yari. Un bigin go snel. Of a e duur 2 yari. Broer, neks fu den sani dati den man disi no e seti. Den neks fu unu no e seti, man. Dan mi taki meki wan yongu boi go, man. Meki den yongu boi san mi kari gi dya, meki den man go, meki den man go, meki Atompai go, man. Meki den man dati go, meki den man dati go even, meki den man go seti en even. Atompai, Helen, Dentel, den man dati, meki den man go proberi even. Diana Poki, noem maar op. Yu sabi toch, moro tra yongu wan de. Yu sabi toch, moro luku luku suma nanga suma de ete, meki den man dati go, man. Meki den man dati go even. Ai, tumsi furu bigi kele, meki a sani smeri tumsi owru dya. Yu sabi toch, broer, a sani no e bun moro. Yu sabi toch. A sani no e bun moro, broer. A sani no e bun moro. Ala dei den mama mus broko den ede. Fa den pikin fu den o nyan brede. Un no taki niet eens over warme maaltijd. Gewoon ontbijt, ochtendontbijt. Brede. Fu wan paki brede na 50 golu, man. Dan neks no go ini a brede ete. Broer, un no man seti en, man. Kon un no kori unsrefi. Mi no skrifi neks tide, dus tide di mi taki ei no, mi o kon live. Di mi luku a yuru, luku o lati fu de dya. Nownow de, o de precies 12:30, negen minuten over half één ini a mamanten. Toch? Mi no ben skrifi bepaalde sani, ma mi taki no, mi ben beloof den sma taki mi o go live, dan mi o taki a tori disi. Broer, un moro poti un ede, man, un no mus luku taki man abi moni, dan fu di man abi moni, of di un e feni wan pikin moni, dan un e sell out a publiek, man. No, un no du en, man. Denki yu pikin, man. Denki yu pikin. Efu wan man kon langa moni gi yu taki un kon ya, want mi yere na omen man ready fu bai stemkaart a yari dya. Efu wan man langa moni gi yu taki ai, san ede kasa, yu mus stem gi mi yere, teki a moni, nyan en, na yu du fu yu moni. Ne den man e teki en prank anga en. Teki a moni, te yu go ini a sani, broer, stem gi den yongu boi. Stem gi wan nieuw systeem even. Den bigi kel disi de tumsi langa aan de macht, e hindru a sani, man. Ya man, meki a sani go pikinso, tra fasi pikinso tu, broer. Yu no kan abi so furu gudu ini a kondre. Dan wi e luku ala dei, wi e luku taki ala dei udu wagi e psa, udu wagi e psa. E gwe a foto. Udu e gwe, gowtu e gwe. Mi no sabi efu den man e wroko diamanti srefi. Tra, soso vergif e libi gi den sma ini a busi. Soso vergif, cyanide ini a busi. Yu no si fa den busikondre sma e dede now ini a busi. Den watra dati e lon go ini den kriki, na den watra dati kwik furu a heri liba. Kwik. Kwik furu ini a heri liba, yongu. Want a man di no feni gowtu, a man ben gebruik kwik. A man di feni gowtu, gebruik kwik. Pe ala den kwik dati e go? Ini den watra. Èn na den watra dati den sma e dringi, broer. Hé broer, un no sa, dus eigenlijk te wi e suku moni, un no e span moro nanga libisma veiligheid, hè. Vooral a cyanide sani, a cyanide, ei, yu si san na cyanide, man. Toch wi e libi, en dati kande un no abi firi toch, broer. Dan wi e luku taki den sma ini a gebied pe den sma e libi ini den gebied dati, den watra dati na den sem watra dati e lon, drai lontu, na den sem watra dati den sma dati e kisi, e go e bori, e kisi, e dringi. San ede meki? En dati wi e libi leki Sranan kba tamara. Leki fa yu de ya, yu o man go nanga cyanide na China, dan yu taki yu o go wroko nanga cyanide ini a busi. Mi no, soso bestel wan fu yu meki leki yu wani bestel cyanide. Dan mi denki taki den Sneisi na direct den e rei, den Sneisi skowtu direct den e rei kon teki yu. Doodstraf direct. Dan wi e libi den man ini un busi anga cyanide vergif, anga den sani dati. Bo meki den yongu boys kon sidon aan de macht, meki a kondre drai yere, man. Meki den man yagi den man spuru uit a kondre, man. Fasi life meki moni. Fasi life fu meki moni ini Sranan. A no di wi o yagi den Sneisi ya, ne Sranan o moro drai, want luku te anga now den man de ini a busi ini, den man e wroko, den brasyo e wroko, man e wroko anga disi, man e wroko anga dati, anga omen gevaarlijk stof, toch a kondre no e drai. Meki den man wegwezen. Iedereen inpakken. Ya toch, broer. Den man ya e libi enke Sranan, di den man o dede, Sranan, dan a kondre no o bestaan moro. Luku, un mu e luku den moro pikin, o taki ei, na so un ben de o. Te yu e gro kon tu, yu e howpu taki ei, no, a sani go moro bun. Yu e howpu. Yu, en dati a pikinnengre no sa taki ei, no, ei, a kondre diri of kondre no diri. A e howpu taki ei, mama kan bai a sani dati gi mi. Na a mama wawan sabi kba taki ei, of a papa wawan sabi taki ei, mi no abi a moni fu bai a sani dati, yongu. Ya toch. Ya toch, broer, kon un no kori unsrefi, broer. Te yu no abi moni, te yu no abi moni fu bai wan sani leki fa en kande te 1 juli e kon, of kande den pikin fu yu mus go a skoro, den mus bai bepaalde sani, dan yu no abi a moni fu bai den sani gi den pikin fu kande buku, of bai skrifi, of bai bepaalde sani gi den, dan yu e si taki, dan yu e si a probleem. Dan yu e si a ernstig fu a sani, man. San ede meki? Ma un libi a heri busi fu wi anga ala den gudu. Mi o tan taki en yere, broer. Sranan na a enigste kondre di yu kan waka go dan yu teki gudu gratis. Europa dya srefi, yu sabi omen sma e waka sondro wan, den wetiman no wani gi den man, den wetiman no wani gi den man niet eens wan ID kaart, wan pisi papira fu den man go a wroko. Dan du fu unu tof moro a pisi papira fu den wetiman dyaso, du fu unu na gudu un abi, gudu. Goud. Diamant, dadelijk toch, ala den bunbun, den lekti lekti presi dyaso pe yu ben kan wroko wan pikin gowtu a loktu, alamala o kba. Den sasa sortu gowtu o de now, den wan san yu abi bunbun materiaal fu boro go ondro a doti gwe go teki en. Na den wan dati wi o libi. A den wan dati wi o libi. Fa yu e go teki a gowtu dati? Yu no abi a materiaal. Yu no abi den bun bigi wiri, djuglit anga den bun bigi holpak anga den sani dati. Broer, mi e taigi yu yere. Èn mi abi a bribi taki wan regering e kon toch. Wan regering e kon toch pe a yere so tapu, man. Mi abi a bribi dati yere. Mi abi a bribi dati. Taki wan dei e kon pe a yere sani dati o stop. Mi no e span suma wan firi wan fasi yere. Omdat mi, A no mi, misrefi mi e feti gi. A dati mi si taki mi bigisma leri mi taki tan man no dya. Yu sabi san wani taki tan man no dya? Dati wani taki yu no o tan dya fu te leki ala sma dede, dan yu de a grontapu. No, tan man no de dya. A enigste sani san yu kan du na libi wan moro betre systeem gi den yonguwan na baka. Omdat wan dei yu o kon owru tu. Dan yu e fergiti taki, ei, te yu o kon owru, dan kande yu fergiti taki a kon, dan den pikin fu yusrefi no man bai sani gi yu, want yu no tyari, yu no seti a systeem poti gi den taki di yu kon owru yu no man sani moro, den pikin fu yu go a wroko, den bai sani poti a oso dape, den trawan bori den gi yu. Want den no abi a moni. Of ala sani kon diri, yu no man nyan. Dan yu e pina, yu kon owru, ma yu e moro pina. Omdat di yu ben yongu, yu no ben suku fu seti a sani gelijk taki, ei, no, te yu o kon owru, dan pe yu owru de, yu kan psa yu owru de switi switi. Yu no seti en so. Luku now, mi yere den sma e go nanga moni karta, go teki moni, pe den e breki taki a 1800 SRD de tapu den karta fu den, anga ala fa 1800 SRD no de neks, na dri barki nomo de tapu den sma moni karta, broer. Mi no sabi on moro, mi no sabi on moro un kan, dus moro fu, on moro fu yu kan wisi wan owtye, moro so no, moro leki dati no de. Dus a oma e breki taki tapu a moni karta fu en wan 18 barki SRD de, te oma go luku, plus mi yere na direct a mus gebruiki a moni. Ei boi. Den man si wreed, den man si wreed boi. Dus un kari den sma kon, ne un meki den sma stem gi unu, ne wi e libi leki, wi e libi leki wan san de nanga den sma ini a kondre, man. Letterlijk wan san de wi e libi nanga den sma ini a kondre. Un no e span nanga den sma, na gewoon wi e breki taki, te disi kon na mi, mi kon kori en, mi gi en wan sani. O te dati kon na mi, mi kon kori en, mi gi en wan. Dan wi e si leki ai na en dape. Broer, a no en dape, man. Yu mus denki taki wan dei yusrefi o kon owru. Trouwens, un owru kba, ne un no wani kmopo na a sturu. Na dati un si taki un no du en bun toch. Un owru te srefi, dan un no wani kmopo na a sturu. Na dati un si taki, ei, di un o go de dape, den pikinso moni san un ben fufuru of san un abi, abi den moni dati o kba. A dati un no du en bun. Dan now den yongu boi baka di, den yongu wan san abi den toekomst ini fu libi now, fu seti a systeem now, dan un no wani gi den man a kans fu den man go sidon, dan den man seti en. Un wani gebruiki a ten fu unu sasa kba, un wani gebruiki du fu den man ten ook tu. Na dati un wani du toch, broer. Na dati un wani du. Dati meki mi taigi un taki, ei, efu wan sma luku a regering disi toch, no stem gi a regering di a baka toch, a no pikin wisi yu e wisi, boi. A no pikinso wisi yu e wisi. A no normaal wisi yu e wisi. Yu e wisi, wisi, wisi. Na wisi yu e wisi. Omdat go luku ini den wenkri, dan yu luku efu den man e du en bun. Ma un kon taki ya, na vorige regering den man ben du omen sani. Te un ben taki den man no du en bun, now un go leni moro moni. Ei, a no pikin san un e du nanga den sma yere, man. Dan un e kori den. Dus un wawan ala sowtu ogii un abi, un e lei, un e fufuu. Un gevaarlijk. Un e lei, un e fufuu, plus un gevaarlijk. Plus un e wani go kori den sma ete taki, ei, ya, dan disi nanga so dati. San un du ini den 4 yari di psa, neks un no du. Neks un no du, na dape un e suku tak' un wani kon baka. Un wani kon baka. Dus desondanks di un e luku tak' un no e du en bun, na dape un e si kansi tak' un e meki propaganda tak' un wani kon baka. Den sma san e waka un baka, na Soolan uman yere. Efu yu go stem poti a regering disi baka, yu na wan lawman. Yu e wisi, yu no e span nanga tra sma. Te yu no du en bun, na yu no du en bun, klaar. Yu gi trawan a kans. Yu no du en bun, sorry. Even aan de kant. Ya toch, broer. Èn mi no denki tak' a Sranan volk e law yere. Mi no denki tak' a Sranan volk e law fu kon stem poti den man disi baka. 100 SRD, 100 SRD 1 liter benzine ini a binnenland. 100 SRD. 100 SRD. Barki. Dan wi á deki ati taki wi wani stem poti den man ya baka. Den man ya di yu e luku taki na tapu puur tapu den moni opsi den man disi de. Anga fufuru den man disi de. Anga Den man e begi yu stem fu den kan de dape fu den kan, want te yu de a loktu dape yu no e firi a problem. Anga den man papiri a tori e seti, na den man srefi e teiken e seti den tori. Broer, zus, te yu go a wenkri tu, ala dei yu mus e go ini den wenkri tu, dan yu e luku den sani. Yu soso atibron, yu mus e atibron tapu a regering. Te yu si den prijs. Te yu si yu bai wan sani of yu pai fu wan sani, a sani diri tumsi. Luku, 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 luku stroom ini a kondre, man, mi a stroom diri te. A no pikin tapu den sma stroom e tapu a Sranan nownow. Tra sma no abi a moni fu pai fu a stroom. A wani pai, ma a no abi a moni. A no abi a moni, a watra srefi kon diri. Plus mi yere na doti watra e kmopo uit a kraan. Laatst mi si wan man yari wan heri sani nanga so bruin doti e kmopo na a sani fu a filter fu a diri tank, man. Dan den man dya a deki ati e suku sma taki den sma mus stem gi den. Mi no sabi fa un wani wisi den sma moro. Want dati na wisi un e wisi den sma, man. Mi no o kori, na wisi un e wisi den sma. Na wisi un e wisi den sma, man. Den sma fu a binnenland dati, a no wisi un e wisi den, dati na kiri un e kiri alamala. Na kiri un e kiri ala den sma fu a binnenland. Ma un denki taki Almighty e sribi? Almighty no e sribi, broer. Almighty no e sribi. A regering di ben psa, un ben feni taki den man no ben du en bun, oké, den man wai kmopo. Tide na a dei Bouta srefi dripi kmopo, pe a de, Gado wawan sabi. A man dati no e kon moro. Dape srefi den man srefi meki wan bigi fowtu. A man di ben bai feifi helikopter anga a lanti moni. Na a man dati den man si go poti leki voorzitter baka. Pe den bigi kel disi wani go srefi? Pe den wani go srefi? Dati mi no man ferstan. Saide meki den bigi kel disi e dyarusu, den no wani den yongu boi go aan de macht? Want na dyarusu wi e kai dyarusu tapu yu eigi kondreman. Na lobi, yu no kan lobi a kondre meki un e du. Saide meki un no e wani gi yonguwan a kans fu go sidon? Tra dei, a no tumsi langa geleden ben de aan de macht, feifi helikopter yu bai. Dan now yu e go, yu wani, yu go poti yusrefi baka leki voorzitter, na 20 helikopter yu wani bai now. 20 helikopter yu wani bai now. 20. A no feifi moro, 20 a o kon now. No man. No man. Wan partij san yu si no e verjong, toch, e saka yonguwan ini den sani fu en, toch. Na heri dei na den nomo yu wani e sidon, na den nomo, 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 nomo. Den man no e gi over, den man no e du overdracht, toch. A no wan bun partij. Yu no mus lobi wan partij. Yu mus luku a visie fu a partij. Nanga yu mus luku efu a partij disi abi ontwikkelingsvisie. Nanga den man yu mus wroko. A no mus gi wan, yu no mus lobi wan partij, omdat a partij na wan borni house. A no borni house e drai wan kondre. Na wan partij nanga structuur. Solanga yu si wan partij na wan man nomo e taki, a no kan de wan bun partij noiti. Omdat wan man nomo no man seti en. Sranan na wan kondre, Sranan a no wan bedrijf. Dati un no man ferstan. O, a man tapu a moni, a man dati na a moni. Dus dan suma yu o stem gi? A man san a moni of a man san abi a koni? Natuurlijk yu mus stem gi a man san abi a koni, toch. Want na a man san abi a koni, na dati. Te yu abi koni, dan yu abi ala tra sani. Ma efu yu abi moni, no wani taki yu abi ala sani ete. En yu gebruik un ferstan, man. San na a verschil tussen sociaal werk nanga, san na a verschil fu ontwikkeling nanga sociaal werk? Sociaal werk na te yu o yepi wantu sma. Ma ontwikkeling na te yu o seti dati taki a heri kondre o profiteri fu a systeem dati. Dati na ontwikkeling. Dati na ontwikkeling. Sociaal werk na kande wi o yepi den sma fu a pisi omgeving dya, of wi o yepi wantu sma dya even. Of sma kai mi, yu yepi den even. Dati na sociaal werk, broer. Dat is niet landelijk, broer. Landelijk, dati na ontwikkeling nomo kan du a sani dati. O, ala pikin-nengre kinderbijslag o de so wan moni. Dan ala sma e feni dati na ontwikkeling ini a pisi fu a sector dati. O, a koers, vraag en aanbod. Oké, un man stabiliseri a koers, un proberi hori a koers tapu dya. En e controleri ala wenkriman taki, ei no, a no te a koers de dyaso, dan wenkriman ini so e opo en. Dati na ontwikkeling, man. Want efu yu koers no stabiel toch, den wenkriman o kon taigi yu tak' a ben bai a sani dya diri. Terwijl a lei, a sani san a ben bai diri, a kba seri en wantu dei geleden. Ma a e tan, den wan san a bai bunkopu, a e tan seri en tapu a sem moni dati. Broer, un gebruik un ede. Yu no mus denki a pikin moni san yu e meki tide, wow, tamara di yu no o meki a moni, yu o firi a sem druk san den tra sma e firi, yere. Yu o firi a sem druk san den tra sma e firi, yu o firi. Dus efu yu e meki wan moni tide, ne yu e breki taki, oké, mi no e span nanga den tra sma. Broer, je hebt het glad mis. Duur is duur. Te yu no o meki moni moro, of kande yu no e abi a moni so moro, ne fosi yu si taki, o, werkelijk, het is duur. Of het was duur. Ya toch, man. Den sani dati yu mus don denki. Yu no mus denki nownow de pe yu e meki a moni. Yu mus luku taki no, den sani diri, a no kan go so doro. Winsi yu e meki moni, a dei di yu no o meki moni moro, ne fosi yu o firi san den tra sma san no ben e meki moni, taki, ei, no, den sma e dede. Dan wi e si kans fu go stem poti den man dya baka. Libi den yongu boi san wani, san nyan skoro, san wani go, dan den man go. Meki a betre so den man go proberi wan noi, den man no go ini, den man no sani en toch. Meki den man go. Luku san Ibrahim Traoré e du ini Burkina Faso. A man na wan yongu boi, na a man teki a kondre abra leki fa Bouta ben teki a kondre abra. Nownow de a man e drai a kondre, a kondre fu a man nanga mun. A man kondre e gro nanga procent. A man yagi ala den goud, ala den multinational, a man yagi puru uit en kondre. Na a man taki, unsrefi o wroko a gowtu dya. A man yagi ala man san ben e kon suku gowtu ini a man, a man yagi alamala. A pikin boi yere, 35 jaar. Ibrahim, onto wan nen dya bun. Ibrahim Traoré fu Burkina Faso. Dan yu abi Assimi Goïta fu Mali. Yu e begrijp? Nanga yu abi ete wan, nanga yu abi wan tra kondre den e kari Niger. Nownow de suma baka wan yongu boi tron president dape baka. Nownow de a man bigin kenki omeni wet ini a kondre, a man bigin kenki omeni sani. Frankrijk nownow de ala den man e bigin e beifi. Senegal. Senegal na wan yongu boi tron president dape. Weliswaar a man na tu first lady, a man nanga tu frow a e libi. Ma a man, a boi scherp zodanig tak' a man, dus a man wini nownow de kba, dan now a man bigin kenki omeni systeem kba, broer. Meki den yongu wan go, saide meki den howru bugubugu, mi no sabi efu den man ya na e plasi a bedi seefi. Want te yu kon owru yu e tron pikinnengre baka toch, man. Meki den yongu boi go proberi a sani no, man. Wi e hebi a sani, man. Wi e hebi a sani, wi e hebi a sani, man. Meki den yongu boi go. Saide meki Barcelona no e luku tak' Messi e tan lai ba, ai nomo nomo, dan wi o tan hori ini Barcelona. No, yu doro wan bepaald leeftijd ba, yu kmopo anda, den tra yongu boi o lon snel moro yu. Go plei gi wan moro pikin, ietsje veteran team. Go plei na Saudi Arabia, pe den moro bigibigi man e plei. Go plei dati sei. Ma ini Europa dya, pe Champions League nanga, dya na yongu boi wi abi fanowdu, dya young blood. Na precies so a de ini politiek tu, broer. Precies so a de ini politiek tu. Begrijp a sani no, man. Ma den bigkel disi, den man no e wani kmopo, na leki den fosten bigkel san ben de na Afrika. Te a man de na a makti, dan a man e de na a makti bijna 20, 30, 40 jaar, a man e wani de na a makti. A man e de na a makti te a man e plasi na en bruku, na sma mus diki a man. Broer, nownow toch, na yongu boi e drai, na yongu boi e drai grontapu, yere. Yongu boi nanga yongu dame, yere. Na yongu boi, yere. Luku san Ibrahim Traoré e du, yere, man, yere. A man na so wonder, a man, no wan president no du te nanga now san a man dati du ete, wan yongu boi, hè. A man e denki leki wan iPhone. Yu bigkel dape nanga yu Motorola, yu Motorola denkwijze, a no e wroko, kel. A Motorola fu yu no e pasi dya ini a 2024 pe u de. Kmopo dya nanga yu Nokia ferstan, nanga yu Motorola ferstan, man. Na te mi e taki den man e feni tak' mi no e taki. Mi e taki pikin grofu. Ma a no grofu toch, broer. Anda pikinnengre dape san angri e kiri den toch. A pikin gebore kon tra dei, a man no gebore taki en mama no man bai papa gi en. A no en schuld. Dan yu sidon dape, dan yu e hebi a sani anga den owru sweti fu yu. Kmopo anga yu owru sweti dape, man. Yu e hinder a systeem, man. Un go dansi seisei now, dan un e bestuur. Un go du, un du leki Venetiaan, man. Den a man owru san a man du, a man go dansi seisei toch, man. Dan a man e luku a plei dape toch, man. Ma un moro un e owru, un moro un e wani kon ini a fesi sei. Un moro un owru, un moro un e wani tan. We, mi kan taigi taki den yongu, mi o stimuleer den yongu wan fu stem unu weg. Mi o stimuleer den yongu wan taki un stem poti den yongu boi. Un stem poti Atompai, un stem poti Hellings, un stem poti yongu yongu sma. Ma den bikel, bikel, bikel man san anga owru, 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 owru bugu, bugu sweti. Snapu even wan sei, bigiman. Want efu yu no wani, dan un abi fu taki moro tranga nanga yu meki yu go a sei, want mi ben denki taki di yu ben e kon owru, yu ben o firi taki, ei no, a bon yu fu mi werkelijk mi e kon owru pikinso, kon mi go sidon a wan sei, na yu sei. Ma yu wani, yu no wani go, yu wani un mus hijack yu. Poti go a sei, dan un o meki a volk hijack yu, man. A regering disi no wani kon moro. Sorry. Leki wan, a di mi kon tan a wetiman ya so mi kosi a sani dati. A wetiman tan mi taigi en a sani, a e taigi en. Sorry. Ya, sorry, ya. Jammer. Ya. Wi san yu wani taki na sorry, broer. Èn un no frede fu taigi den man sorry. Winsi den man wani gi yu moni, teki a moni, lai ini bruksaka, sorry. Dati musu psa. No wan tra sani moro. No wan tra sani moro, kel. Niks moro. Den man so low unu, yere. Den man dya o low unu. Makti na switi sani tu, den man na gewoon, den man e de dape. A no drai den man man drai a kondre. Den man de dape gewoon leki spek en bonen, man. Dan yu de dape, yu anga yu pikin, yu de dape stress, yu no man bai san yu wani gi yu pikin, yu no man pai fu yu yuru oso, yu no man pai fu yu wagi, yu no man pai fu disi, yu no man pai fu dati, yu no man go op vakantie, yu no man ki, soso probleem. Soso doro den bigi kel dya. Soso doro den bigi kel dya, yu e stress, soso stress nomo yu kan stress. A tof. A tof. Mi no abi trobi winsi sortu partij ben sa wani go. Ma verjong a partij, dan yu go sidon a sei. Ma unu, den man no wani verjong den partij. Soso bigi kel e waka e lontu anga gaan goso buku, e waka e lontu guma, wan bun Nederlands srefi no man taki. Pe nownow na laptop den man e leti. Langa wan iPad gi en, wan iPad srefi a no man leisi. Meneer, yu abi wan email? Meneer, yu abi wan e-mailadres? Na aksi a o kon aksi san na wan e-mailadres. Want a no sabi san na wan e-mailadres. Dan den man un wani poti na 2024 e gwe na 25 dya baka. Pe yu e gwe anga den owru bugu bugu bigi kel disi? Den man de ini den partij, den man no wani kmopo, den man no wani poti yongu wan ini den partij. Leki fa mi si bepaalde owru partij poti yongu boi nownow ini den partij, bun furu yongu sma ini den partij. We wani tan te den, na te un dede fosi, we wani dede na a sturu. Dede na a sturu, dede na a sturu. A president sturu. Gewoon we wani dede na, un no wani sidon a seisei leki fa Fene go sidon a seisei. Un go sidon a seisei toch, man. Dan un e stuur a systeem toch. Dan yu luku fa yu partij o drai toch. Dan te a yuru o doro te yu e kon sani, den e taki, o, werkelijk, winsi mi no de a libi moro, te anga san mi leri den yongu boi dya anga den yongu dames dya, den o man tyari a systeem waka. Ma dati no e sa. Den man e sidon dape nanga a owru bigi kel sweti. E sweti a sturu di, te bijna te yu go sidon dape leki yongu boi, yu skin e krasi. Dati den man e du, yere. Den man na den man e vernietig yu toekomst, den bigi kel san e waka e sidon na den, e waka e sidon ini a regering dape. Fo yari kba den man no du niks gi a sturu, niks den man no du, toch den man e suku fu kon baka. Toch den man e suku fu kon baka aan de macht. Te a dati fusutan lasi te na Nickerie a e si fu go bow wan broki. Omeni a Guyana dala de, omeni a Guyana moni de. Zomaar yu e go, dan a betee yu ben bow wan broki na Albina. abra go a Saint Laurent. Dan toch yu bo si tak' na euro bo lolo kon ini a kondre moro strak. Ma a man si, den man si no mus kon moro, den man si no mus kon moro. Dati na a enigste sani san mi abi fu taki. Den man si no mus kon moro. Yu sabi, te mi e taki mi lobi taki meestal moro tranga, moro taki moro krachtig, ma mi wani taki e pikin rustig tide, meki un ferstan mi. Den man si no mus kon moro, yere. Den man si no mus kon moro. Den man si e vernietig yu systeem taki wan paki brede yu no man bai, yu no man pai fu yu stroom, yu no man pai fu watra, yu no man pai fu yu oso, neks yu no man pai. Den sma a tapusei, 100 SRD, 1 liter benzine, 100 SRD, 1 liter. Ze hebben nog niet gegeten, ze hebben nog niets gedaan. Alleen benzine kost 100 SRD. Pe yu e go nanga den man si? Pe yu o go nanga den man? Yu kan sidon a seisei toch. Yu kan sidon a seisei toch. Luku leki fa Diana Poki dape. O, yongu sma mus go ini a sani, yongu sma, yongu sma, yongu sma, yongu sma. Sma sa kan tnapu, a kan tnapu bijna, a kan tnapu heri dei na en futu tapu. A no sma san e denki eenzijdig. Yu man denki bradi, yu man denki leki wan iPhone. A no denki leki wan Nokia telefoon, hallo, hallo. Dan a kba. Te nanga sms yu kan seni nanga en neks moro. No. A grontapu dya e drai doro wan heri tra systeem nownow. A no e drai leki a systeem san den bigi kel e denki. Unu na a ten fu mayday, mayday. Oh no, oh, mayday, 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 over. A no, a sani no e drai so moro, man. Un gi pikin respect ook tu na den yongu wan, leki fa den yongu wan, wi e verwacht respect fu den yongu wan. Ma efu den yongu wan e si tak' un no e gi den a respect, dan den man no o gi wi en tu toch, want unu na moro bigi wan toch, man. Dan luku wan tan fu a kondre, man. A kondre no e krin, a kondre e smeri. Bigi busi, sani diri, bun bigi ala tai, lo, lo, lo. We broer. Ei, seri kapsa. Later, yere. Hori fu saki mi bari un taki un no mus stem poti den man disi moro, yere. Efu den gi un moni, un teki. Efu den gi un sani fu un nyan, un teki. Ma un no stem poti den bigi kel disi na Motorola telefon, den gaandi. Yu no e feni charger fu en moro a wenkri ini teisi. Un stem poti iPhone, yongu sma. iPhone 14, 15, 14 Pro Max, 15 Pro Max. Den sani dati un mus stem poti. Ma un stem, waka e stem poti wantu owru Motorola telefon. E kon de e singi singi a sma yesi dya. Te yu e taki, dan gersi leki a e echo a bakasei. Ei, mi bari unu, yere. Mi bari unu. Stem poti den man dya baka, den e si taki na 100 SRD yu o bai wan paki brede, yere. Un kba taki.